Салам алейкум, мен Джашу. Энди сизге айтыргъа излеген джырым Бийче бла Рамазанны джырыды. Бу джыр Кавказда керти болгъан, Бийчени анасы, атасы излемеген, Рамазан деб ол джашха къачханында, къарнашлары джыйылыб барыб, тюе-тюе ёлтюргендиле деб алай айталла. Мен гитче сагъатда муну, Аппаша рахметлик бар эди, Булурладан, халабыз. Анга джырлай эм, былай, бек аман джылай эди. Ол кюнлени ма бу сагъатгъача хатырлайма. Ол кюнле кёзюмю аллына келеди. Аны ючюн бу джырны магъанасы уллуду. Менде да бек уллу джери барды. Иншаллах, айтыргъа кюрешейим. Аллах айтса, джаратырсыз. Иншаллах. Айыб этмегиз, бек сау болугъуз. Сау. Мен баргъан эдим Уллу Тебердиден Таш Кёпюр элине къонакъгъа. Башыма да къалгъан, ойра, мен джарлыны, да бир таурукъ бла джомакъгъа. Теберди аягъына биз алай джетгенлей, бир бёлюк атлы кёрюндю. Аланы кёргенлей, сабий акъылым мени ташха, таугъа бёлюндю. Алларында келген ана да къарнашым, ол мени сарын атды, улутду. Шыбыла кибик а джетиб ургъанымда, сауа санларымы къурутду. Къамчиле да чулгъаныб тиедиле къылдан ингичге белиме. Къайтарыб алыб а бара барадыла мени чыгъыб келген элиме. Акъда къан къусама, анама мен джарлы, мен къара джерни къызартыб. Джанымы береме, ол арыу санларымы мен а орундукъда узатыб. Къамчиле да тийген ол акъ санларымдан мен джаталмайма керилиб. Энди бу дуниядан кетиб а барама, Рамазан а, санга термилиб. Сау болугъуз. Аллах разы болсун. Сау бол.